Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, galpi khat laija thilsoh kidang kiti thusim ihin sei diu ahi. Hiche gallen khatna hi nisim 28 July 1914 kumin ahung kipanin, chubang chun nisim 11 November 1918 chan ana lhungin, hiche kidouna gimnei tah ahin, sepai million 9 jenin thina ana toh-in, chule milham million 7 vel jenin hinkho ana chan lon ahi. Hitobang kidouna gimnei le mihem thi tamna chu aphat lai vang chun vannoijin ana hepon. Hiche galpi kidou gimneina ahin, thil kidang thil gimnei hi tamtah ana umin, hiche thilsoh lah a dinga akidang pen le mi lungthim tongkha pen khat chu 1914 Christmas nia thilsoh chu ana hin ahi. Chubang chun mun chom chomin British sepai ho le German sepai ho ana kigal uvin, chule Western Front kitina langa chun sepai lakh khat val akikapto uvin. Alang alangin malam pana kal khat jengcha jong nungchon lou din pan nasatah in ana lauvin. Hitichun sepai tamtah simseng louvin hinkho ana chan lon, chule mi tamtah akisukhauvin. Hitobang galpi gimnei lai hin, 1914 kum Christmas chu hung lhung kon cha bou ahitan. Chubang chun Western Front a sepai um ho chun kipah tah a hiche kum Christmas man di chu akinem pha mong mong pouvin. Thisa a man ding ham, machang a man ding ham ti jong hepha lou khopin akikap uvin. Hitobang gal gimnei lai hin, German sepai lang ho chu ipi gao chang hita diu ham. Akiselnau bunker le kikhuh komcha a thing ho chu Christmas tree tobangin asem uvin. Hitichun Christmas kipat nijan ahung lhung tan. Christmas kipat nijan chun German sepai hon akikhuh uva chun mombati ho avah uvin Christmas la thanom tah hin asauvin. Chubang chun agal langkhat a um British sepai hon jong German sepai ho lasah chu ahin jom uvin. Hitichun galmun a chun amaho pao che in Christmas la chu sepai ho chun asauvin. Aumnau hi kinai chacha, kigalsap pha a um ahiuvin. Hiche jeh chun Christmas lemna thu ho akithot uvin. Chule German lang ho chun nom asa lheh jeng uvin. Brass band ho kisan chun lasah chu ahin jom uvin. Hitichun jan thip tah, jan dang jouse thalgin bouvin alon khum ji chu, melma le melma sepai gol lungkhat tah Christmas lasah gin chu akithong jengin. Ajing kho ahung vah in Christmas ni chu ahung lhung tan. Kho ahung vah lhah phat in German sepai ho chu akiselnau kikhuh a pat a chun ahung doh un. Melma lang toh kikah a um gam ong No Man's Land kitina lai chun ahung uvin. Amelmateu British sepai ho umna lam chu ajon phei uvin. Hichun "You no shoot, we no shoot" tin asei uvin. "Merry Christmas" tin amaho paovin Christmas chibai bohnan agasam uvin. Hinla British te chun German lang chu lungthim mangcha a kichem hidin agingmo uvin. Hinla hitobang lam chu ana hipon. Chamna lengpen champha chun alungthim u ana lodim joh ahin. Chubang chun German sepai ho chun galmancha ima achoi lou dan u ahetdoh phat uva hin, British ten jong thil umdan chu ahin hethem uvin. Hichun British te jong akiselnau kikhuh a pat a chun ahung doh uvin. Hiche lai koimacha gam hilou lai chun amaho jong ache uvin. Amelmateu German te chu toh kipah tah hin chibai akiboh uvin. Abang khat chu akikolto uvin, abang khat alamkhom uvin. Neh ding anei khamkham ho akipeto uvin. Chubang chun kisuhhalna jat chom chom abol uvin. Chule a inkote toh alimlah ho akilheng uvin. Chubang chun ajunei ho jong akilheng uvin. Hitichun bolpeh ho jong ana kichem gom uvin kisuhhalna jat chom chom abol uvin. Hitia kichamdel a aum lai u hin, masanga aloi ho longphoh theilou ho chu kimkhat hin ana phong uvin. Hinla sepai dan a hitia kidou laija, melmate gamgi lamkai ho phalna hilouva gamoh lut ham, eima gamgi khel ham, pot ham hi phal ahipon. Nasatah a gotna chang thei ahin. Chubang chun alang alanga lamkai ho chu alung u alhai tapon. Asepai ho chu dan dungjuija court martial din agih uvin. Hinla alamkai ho thu chu hiche sepai ho kipah tah a Christmas kimanna chun asuboi pha tapon. Alamkai hon ameipum u mehpoh dinga thu apeh jongleu amaho chu akiseipeh to masat uvin. Chubang chun van lamdoija meipum chu mehpoh din kinoptona ana neijun. Chubang chun melma le melma kithat dinga kichang jing ho chun hiche kum Christmas chu kipah tah hin ana mang khom uvin. Hinla hiche kidou laija Christmas kiman thu hi hiche muna um sepai ho le a inkote tailouvin ahepon. Chubang chun 1988 kum Christmas ni chun hiche thilsoh chungchanga la kisem Christmas in the Trenches kiti chu Bolton Globe FM radio chun lhadoh in ana umin. Hichea kipat hin mi het ahung hitou peh in. Hiche la chu aphat laija mi deilhen pen jong ana hin. Hiche seh hilouvin hiche thilsoh thusim ana hekhalou hon ala thun alungthim u akhoikhah dan ho hinsei hiche FM station chun phone call ana mu tam lheh in. Hiche thilsoh hi galmun, melma le melma kithat to go a kichan to jingna muna hitobang thil asoh hi khatveina ahin. Mihem lungthim sunggil tah a kideisah tona le kingailut tona chu hiche chung hin vetsah in ana umin. Chubang chun soh jong anung soh kit tapon. Galmuna sepai hon hitia kipah tah a melma ho koma Christmas man ding agot u jongle officer hon ana kham jing ji tauvin ahi. Hinla hiche chung 1914 kuma Christmas hi kham jou ana hipon. Mihem lungthim sunggil tah a mihem a phatna um chu phondoh in ana umin. Meithal meipum le lamkai ho thu in thu ana nei jou pon. Chamna leng chapa pen ni champhah chun melma le melman kipah tah hin chamna leng hung pen champha chu ana lem uvin ahi. Leiset gal len jengin jong chamna leng pen champha lemna chu ana dal jou pon ahi. Apple joh mitcho chapangnu kiti ana sei kit u hitin. Chubang chun nikhat hi company a natong loi khat hi airport khat a lenna laplel ding tijatna jeh in kino tah hin ana cheuvin. Hiche lenna chu ahom lou leu a inlang uva ajiteu koma akitepnau apalkeh ding ahin. Alah uva mi khat chun numei chapang khat in table chunga apple ajoh chu apal lhu kha tan. Hichun athil joh chu tollhang a chun ajah lhagam tan. Hinla koima kinunghei louvin ajotna diu lam chu ajon thim beh uvin. Aphat chan ajotnau chu agalhung uvin ahi. Hitia numei chapang thil joh apal lhuh peh uva, athil joh kilih thang jen juna lotup peh louva um chu hiche mipa apal lhupa chun nopmosahna nasatah in aneijin. Hichun aman jong aloiho koma chun hitihin aseijin. Amaho lah a ajao theilou ding thu, lenna danga ahung di thu chu aseijin. Hiche numei chapangnu thil johna lama chun akile kit tan. Numei chapangnu kom agalhun a chun lungthima kipana tah aneijin. Ajeh chu hiche chapangnu chu mitcho ana hin. Lungdong tah hin athil joh kilih thang jen jun ho chu ama hitheina dan dan chun ana loh khomin. Midang ho vang chun kithopi ding mit in jong ana ve pouvin ahi. Mipa chun tola apple ho chu aloh khomin, abom sunga chun phatah hin akoipeh in, phabep jong chu mi deimo thei khop hin ana setan. Hiti ho chu mun chom chom a chun akoi khenpeh in, hitia thil jouse asuhtup jou chun, ase ho man jat din asakhao a kon hin 100 aladoh in, numei chapangnu koma chun, hiche hi ase ho man chu hitahen, kathemmo e, lunghang hih in, tin aseijin. Hichun chapangnu jong chun mitlhi pumin, neilo khompeh jeh in kakipah e, tin aseijin. Lungphamo lou vetsahnan akha asun. Chubang chun mipan jong dalhah ding tia akiheidoh lai chun, hiche mitchonu chun, Pu, nangma Jesu nahi ham, tin ahin dongin. Hichun mipa jong ading denin, akiheijin mitchonu koma chun, kei hoija Jesu tobang kahi diham? Ama chu mipha, mi nunnem, mi ngailu, mi khoto ahin. Chule na apple jong suhlhah peh pon nate, tin adonbut in. Hichun chapangnun jong kadohna jeh chu, Jesu koma ka apple ho eilo khompeh din kataovin, aman eikithopi dia nang nahin sol ahin. Hijeh chun ama tobang nahi. Ama kin bol ding chu aman bou ahet ahi. Kakipah e, akouna o nangai jeh in Pu, tin aseijin. Chubang chun hiche thucheng, Jesu nahim ti chu lungsunga gingden le ngaito pum chun, alenna ngah ding chun chapangnu chu adalha tan ahi. Lunglha lou jenin kiti thusim ana sei kit u hitin. Masang lai hin nikhat hin nungah khat hin car atolin apa chutoh avahdoh lhonin, hitia lamlen a alhai jing lhon lai chun go le hui nasatah in ahung nungin, lamlen jong chu amuchen thei tapon. Hichun nungahnu chun apa koma chun, "Hepa, ipi iti ding hitam?" tin adongin, chuin apan jong malam jonin tol tol jengin tin ahilin, hitichun kicha thim tah pum chun car chu atol kit tan. Chomkhat jou hin amasa a sanga nasa jon gopi le huipi ahung kitho kit in, nungah lungdong chun apa koma, "Hepa, ikichol jeng ding hitam?" tin aga dong kit in, hinlah apa chun adonbut ngai bangin tol jom peh in tin ahil kit in, hitichun alhai kit lhon tan ahi. Hitia alhai lhon lai hin, lamlen panga gari tamtah malam jon ngam louva ana kigol ho chu amu phat in, nungahnu chun apa koma chun hitihin aseijin, "Hepa, eini jong kinga jeng tahite. Gopi le huipi hi anasa behseh jengin, kichat aum vale, midang jong koima lhai ngam aum tapoi," tin apa koma chun kichol din aseitan. Hinlah apa chun adonbut ngai bangin adonbut in, malam jonin tol jingin tin achanu chu ahil kit in, chubang chun chomkhat jou chun kho jong ahung phatan, lampi jong kichen tah hin amu thei tan. Chomcha alhai be nung lhon chun nisa jong ahung sadoh in, hichun apa chun achanu koma chun, "Tuchun car chu ngah inlang, polama chun gavahdoh temin," tin ahilin, hinlah achanu chun, "Ipi jeh in em?" tin datmo thim tah chun apa chu aledoh in, apa chun, "Polama chun gapotdoh inlang kinunghei le chun, mi idalhah jouse chu gopi le huipi jeh a lampi tangden namu ding ahi. Tuchana jong suhna ding helouva kingaden namu ding ahi. Hijongle nang vang kinga louva nalhai teitei naga chu namun, nang din vang hiche gopi le huipi chu akichai tai ti nahetdoh ding ahi," tin ahilchen tan ahi. Thusim akichai tai.